Chapter 4, Sloka 27. Sarvan Indriya Karmani, Sarvan Indriya Karmani, Sarvan Indriya Karmani, Prana Karmani Chapare, Prana Karmani Chapare, Prana Karmani Chapare, Sarvan Indriya Karmani, Prana Karmani Chapare, सर्वान् इन्द्रियकर्माणि प्राणकर्माणि चापरे सर्वान् इन्द्रियकर्माणि प्राणकर्माणि चापरे सर्वान् इन्द्रियकर्माणि प्राणकर्माणि चापरे सर्वान् इन्द्रियकर्माणि प्राणकर्माणि चापरे आत्मसंयमयोगाग्नौ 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 जुह्वति ज्ञानदीपिते जुह्वति ज्ञानदीपिते जुह्वति ज्ञानदीपिते आत्मसंयमयोगाग्नौ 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 जुह्वति ज्ञानदीपिते सर्वान् इन्द्रियकर्माणि प्राणकर्माणि चापरे आत्मसंयमयोगाग्नौ जुह्वति ज्ञानदीपिते. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.